Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei huntu ku bosan i kompartí atrobe un programa sumamente interesante. Durante tur e dianan aki semper nos tin temanan ku ku ta nos ta purba di satisfasé e inkietudnan di nos televidentenan, e nesesidatnan ku nos televidentenan tin en konekshon ku nos dia pa dia ku nos ta biba na Kòrsou. Un dje kosnan ku sigur a trese hopi kambio, un dje kosnan ku a trese hopi influensia, no solamente den nos eskema di bida, pero den nos eskema mental di preokupashon, ta Covid 19. Dikon? Pasobra e temor di kontagio, e situashon ekonómiko, e pèrdida di sernan kerí, di hopi famia, I tur loke e pandemia a trese kuné a krea tambe un eskema di preokupashon aserka i einan ta loke nos a bisa ku nos tin un epidemia di strès, un epidemia di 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 ansha, di ansiedat den diferente sektor di nos komunidat. Esei ta e parti laga nos bisa ora nos ta enfoká Covid for di e punto de vista di prevenshon, tur loke nos tin ku traha kuné pa evitá ku mas i mas konsekuensia ta afektá nos. Pero tin hende ku una bes ku ta pasa den e malesa di Covid ta keda ku konsekuenshanan, nos ta bisa na spañó sekuelanan di di post e malesa ku hopi biaha ta ferfelu pa dil ku nan. Inkluso Tin hende ku ta bisa un persona ku a sali for di enfermedat i despues di un tempu e persona ta bin fayesé i nan ta bisa, oh, el a surpasá e malesa di covid i tòg el a fayesé despues. Kisa covid ta afektá sierto órgano, ta laga sierto problema ku no ta keda 100% solushoná ora ku nos ta pensa ku nos a laga e malesa atras. Tambe den e aspekto físiko hopi hende ta keda ku ku problemanan despues di covid. Tin hende ta bisa m'a keda mi ta kansa, mi no masha hopi kos ku nos diferente áreanan médiko tin ku keda monitor i te asta atendé ku pashèntnan ku a pasa den e malesa di covid. Ta p'esei awe nos tin serka nos Un persona ku ta un espesialista di masha hopi tempu den e aspekto di revalidatsi, revalidatsi arts, médiko di revalisashon, e ta nos ta bisa di rehabilitashon na spañó, pero mi ta purba di hasiel di direkto for di hulandes, pero e no ta bai. Dòkter Martina, dòkter Juan David Martina. Ku pa hopi aña ta traha serka nos komo den e aspekto di rehabilitashon. Doktor Martina, bon nochi, bon bini, un plaser i danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Bon nochi, meneer Gruber, ta un plaser pa mi tambe. Doktor Martina, nos tabata tin un entrevista hopi tempu pasá ku nos a komentá ku el a haña hopi bon, hopi akogida, pasobra ta temanan ku hopi bia nos no ta trata mashá. Nos ta trata hopi temanan di diabetes, kanser, etcetera, pero e aspekto di di revalidatsie, di di rehabilitashon físiko i i tur e konsekuensianan ku esaki ta trese kuné hopi bia no ta bin muchu dilanti. Awendia e tempu ku nos ta tin e entrevista ya Doktor Martina nos no ni soña nos por a soña ku nos lo bai haña loke nos ta bibando awendia ku e pandemia aki. E pandemia di Covid ta ta laga hopi konsekuensia den e aspekto di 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 motor di un hende ku ta rekerí rehabilitashon? Sí, efektivamente. E e malesa di Covid ta uno ku por afektá diferente órgano, manera meneer Gruber a bisa awor ei, i tambe e aspektonan mental, no? Pasobra no ta no ta un situashon fásil ora bo ta den e problema di Covid. Tin naturalmente diferente grado di gravedat di e e malesa. Tin di nan ku ta haña el hopi leve i tin di nan ku ta haña el hopi grave i mester bai te asta den intensive care i des lastimamente, desafortunadamente hopi di nan ta fayesé tambe manera nos a yega mira. Dus den e gama di di gravedat nos ta mira diferente sekuelanan, diferente konsekuensianan di e malesa. I uno importante ta esun físiko. kombiná ku esun mental. I esei ta e lokual nos ta purba di di yuda den nos sentro di rehabilitashon, Sentro di Rehabilitashon Kòrsou di SGR Groep, kaminda nos a nos a forma un tim hopi hopi fuerte ku protokolonan bon establesí, bon dokumentá, kaminda multidisiplinariamente òf interdisiplinariamente nos ta purba di akapará tur e áreanan kaminda e pashènt por tin problema, no. E tim ta konsistí fuera di e dòkternan, di personal di enfermeria, hopi kalifiká den rehabilitashon, personal di fisioterapia, di ergoterapie, terapia okupashonal, e psikolog tambe ta unu masha importante mes den e tim, pasobra tur pashènt sin eksepshon lo tin di dil ku e miedunan, e ansiedat ku e malesa ta trese kuné, i e logopedista, no, e terapista di lenguahe ku tambe ta yuda e hendenan bai papia atrobe, no, pasobra hopi di nan a keda masha largu mes den intensive care, nos ta papiando di te hasta par di luna, kaminda nan tin un tubo di un pipa den nan garganta i e ora e e kuerdanan bokal ta ta wòrdu afektá, e papiamentu ta bira masha difísil, pero lokual nos ta mira mas mas tantu fuera di e naturalmente e problema respiratorio ku ta e problema base di covid, nos ta mira e e kansansio físiko, no, pasobra tur e spirnan di kurpa ta debilitá, e nervionan tambe ta sufri daño, anto mayoria di pashènt ku nos ta mira e den komienso nan no por move e brasanan, hisanan, ni move e pianan. Maske primariamente e problema no tabata ni den e brasanan ni e pianan, nan ta wòrdu afektá. Te men nan tin ku kuminsá eigentlik di sero, kuminsá siña atrobe kon pa boltu riba kama, kon pa sinta na kama, kon pa lanta for e kama. I esei ta un proseso ku ta bai poko poko. Ta p'esei bo tin tur e disiplinanan ei ku nos a menshoná pa por yuda e pashènt bin bèk mas normal posibel. Danki Dios mi tin ku bisa ku tur e pashèntnan ku nos a yega di trata awor aki despues di covid ku tabata esnan hopi grave ku tabata den intensive care i ku a bin serka nos pa promedio un kuater pa seis siman di rehabilitashon te algun di nan a dura un tiki mas largu tur a bai bèk i mayoria di nan ta trahando atrobe of ta hasiendo e actividadnan cu nan por a haci. Pero, sin embargo, despues di tur e tratamento di rehabilitacion, nan ta keda cu nan nan dificultadnan di tur dia y p'esey e rehabilitacion despues cu nan sali for di e parti clinico, e parti di hospitalisacion den e centro di rehabilitacion, nan ta sigui ambulatoriamente, policlinicamente cu e tratamento tambe pa lunas largo. Ken por a pensa no ku un enfermedat ku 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 básikamente, segun loke nos ta tende riba riba, ta afektá e sistema respiratorio por a laga tantu konsekuensia, tantu problema di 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 manera nos ta tende di dòkter ku ku hende ku no por kana, hende ku no por papia i atrobe promé ku nos kontinuá esei ta e motibu pa kual kada dia den kada programa sea kual sea E tema ku nos ta kombersá, nos ta enfatisá shonnan kuida, sigui mantené e reglanan di prevenshon pasobra ta úniko manera pa nos kombatí e malesa aki. Dòkter, e ta e ta e motibu ta nesesariamente ligá na e echo ku e viru ta aktua riba e órganonan òf simplemente e tempu ku e hende ta keda inmovilisá ta krea e obstáculo pa e hende desaroyá normalmente despues? Ja, eigenlijk tur dos. E e e virus ta ataká tambe sierto órganonan fuera di e sistema respiratorio, pero e inmobilidat personalmente mi ta kere ta esun ku ta hasi mas daño. Awor mi tin ku hasi un un manera nan hulandenan ta bisa nuansering, e e e no ta solamente dor di covid, no. Kasualmente, algun luna promé ku e epidemia a surgi, mi ta papiando di aña diesnuebe na ougùstùs, mas o ménos, mi ta tin tres òf ta kuater pashènt ku un otro tipo di vírùs, un otro tipo di malesa, no tabata ni tur tres tabata vírùs, un tabata un bakteria i e otronan tabata vírùs. I nan a presentá ku eksaktamente mes un tipo di manifestashonnan ku nos a mira despues di vírùs. Ke men no ta u eksklusivo di di covid. E ta e ta si un kos ku nos ta mira hopi den den malesanan grave, no? Kalke. Pa kalke kousa ku ta, ku nos ta mira ku e órganonan ta debilitá, e spirnan ta debilitá, pero e mayoria di kaso ami ta kere ku ta dor di e inmobilisashon. Ounke e vírus mes, no solamente covid pero otro vírusnan tambe, por afektá bo sistema nervioso, bo sistema kardiovaskular, dus kurason, etsetera. Ya. E vírus aki, dòkter, e ta e ta matende ku e ta un tiki mas agresivo òf e ta haña un un bentaha, e ta kana mas lihe riba hende ku tin sobrepeso? E ta e ta e ta kla? Sí, mi ta kere esei ta ta demostrá kompletamente ku ku personanan ku un sobrepeso signifikativo tin un riesgo hopi mas grandi, meskos ku nos sa ku personanan ku suku, pero hopi bia e E sobrepeso ta bai kompañá ku diabetes òf diabetes ku sobrepeso, preshon haltu tambe. I ta kosnan ku nos ta mira hopi aki na Kòrsou, no? Preshon haltu, suku den sanger i obesidat desafortunadamente ta sosodé hopi. Anto hopi di e pashènt ku nos ta mira ku a bira mas malu ta pashèntnan ku den, mi no ta bisa tur, pero den un gran mayoria tin sobrepeso i ademas tin e un di otro malesanan manera suku of preshon haltu. Si. Si ta riesgonan hopi mas grandi. Nos i mirando e gravedat no, meneer Gruber a puntra si si e malesa ta plama mas lihe of ta mas grave no. Mi ta kere esei ta ta bin den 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 fases no. Manera nos tur sa e tin mutashon di e virus ku ta hasi ku algun virus ta bira mas peligroso, ta propagá mas lihé, otro mutashon lo ta ménos. Dus esei nos lo keda mira fluktuashon den dje. Lokual si nos a ripará ta ku despues ku e periodo di bakunashon a drenta i a bai bon sigur den kuminsamentu, nos a kuminsá mira e kantidatnan di hende ku tabata bira malu a bira hopi ménos. Hopi, hopi ménos. Si, si mi wak bèk, no, lokual nos a haña desde aña pasá ku e epidemia kuminsá, por ehèmpel, durante inter e aña 2020 nos no ta tin ni un opname di revalidatie despues di covid. E promé un ku a bini tabata 29 di desèmber di aña pasá, 2020, anto despues ta tin un par na yanüari, un pas, un par na Mart, pero na mei e kos a dal duru. Paso nos tin ku wak e siklo, no? E brote grandi a bin despues di elekshon, manera nos sa, ku tabata na mart, e pashentnan ta bira malu, nan mester bai hospital, despues nan ta bai intensive care, nan ta keda un seis siman. Dus mei a bira e periodo ku e pashentnan tabata kla, nan a surpasá e malesa agudo di covid, pero einan e periodo di rehabilitashon a kuminsá. Ta tin un momento ku. Einan tambe boso a haña atrobe hopi hopi pashènt. E ora nos a haña nos a haña un surge di di kasonan ku nos mester a hospitalisá den e sentro di rehabilitashon. Dado momento mi ta tin dieseis hende ku post covid ku tabata hospitalisá serka nos. I ku diferente sekuela tambe. Algun di nan haña trombosis tambe, serebral, por ehèmpel un ataka di selebre, otronan ta tin problema di nir hopi serio. Dus e tabata, e ta varia hopi, pero en general e komplikashonnan tabata hopi serio. Pero e surge tabata na lunanan di di mei i yüni. Einan nos ta tin mayoria di e 20, 25 pashènt ku nos a yega di neem op. Te awor aki mi ta kere nos tin un 25 na tur ku a pasa òf ta ainda den rehabilitashon. Sí. A yega di kombersá, mi ta purbando di mi memoria laga mi na kaya di kua dòkter den algun di e tantísimo entrevista ku nos a realisá ku a bisa ku e fèt di e kurpa tin un algu ku ta sirbi pa e vírus haña mas lugá pa plama. Mi no sa si si si. Sí, esei ta lokual sierto estudionan ta mustra ku e vèt tin sierto reseptornan ku ta hasi ku e vírus ta pega mas fásil na e reseptornan. I si bo tin un superfisie di vèt mas grandi, manera obesidat, sobrepeso, E ora bo ta komprendé dikon e hendenan ku sobrepeso ta mas suseptibel pa haña e malesa. Korekto, sí. Pasobra tin e tendensia di pensa ku ora ku nos ta papia di sobrepeso i covid ta solamente e difikultat pa hala rosea pasobra e hende ta gordo. Pero esei ta uno, pero e parti di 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 e plamamento di e virus rond di e Sí, sí, curpa no, y e daño e ta den ta pulmon mes, e no? na correcto. Sí. Awo esei dokter pa mi ta supone cu pa e aspecto di rehabilitacion tambe ta mas dificil si bo tin un virus cu ta plami plama rond di e curpa e ta haci mas Claro, pasobra e ta e dificultoso? ta haci e ta haci mas daño, no? Enton mas daño a haci, mas dificil e ora e recuperacion ta bira. Esnan ku nos ta haña mas difísil ta esnan ku ta yega serka nos ainda ku oksígeno, no, ku zuurstof. I i pa bo partisipá di un programa di rehabilitashon ku tòg ta basta intensivo, bo mester por hala bo rosea. Pero hopi di nan no por ni papia dies, sinku palabra sin ku nan ta pèrdè nan rosea i nan no por sigui papia. Pa no bisa sikiera pa lanta fei kama i dal un par di stap. Ke men nan ta hopi, hopi, hopi limitá dor di esei. Esei ta bin dor di e daño ku ta tin den e pulmon. Anto e daño manera nos sa kaba den hopi kaso no ta kura kompletamente, no ta reversibel, e no ta reversibel kompletamente. Ke men hopi hende lo bai keda ku daño pulmonar króniko, sea un fibrosis pulmonar òf otro tipo di malesa pulmonar ku ta pone ku nan tin ku kambia nan estilo di bida. Esei nos ta premirando awor aki, si nos wak kon hendenan a keda, ku manera mi a bisa den komienso, hopi di nan a bai traha atrobe i ta funshonando tòg, nan no ta biba manera nan tabata biba promé ku nan haña e malesa. Dus tòg ta keda konsekuensianan atras si. Ya, pa loke ta trata e spirnan kesei nan, nan tambe ta haña daño permanente, dòkter? E spirnan en general ta recuperá hopi bon dor di ehercicionan di fortalecimiento di e spiernan, danki Dios, pero ora tin daño di nervio, e nervio ta esun cu ta duna naturalmente e coriente na e spiernan. Si tin daño di nervio, e spier e ora no por no por haña su su condicion bek, su forma bek. Keme e pacientnan cu tin daño di nervio lo no recuperá mesun bon cu esnan cu no tin daño di nervio. E spier riba su mes ta recuperá hopi bon. Ya, ya, ya. E ta, e ta difícil, no? Pa, pa, mi ta probando di haci un, un idea di, di un persona e ora y empo hala rosea bon, pulmon no ta funciona bon, anto e proceso pa drenta den e fase di rehabilitacion ta bira hopi mas complica. Sigur, sigur. E, e, e rehabilitacion ta wordo strobá dor di esei, pasobra e, e intensidad di e tratamento no por ta mescos cu Seka otro malesanan, pero e durashon tambe ta mas largu, no? Pa pa e rekuperashon. Pero di otro un banda, si mi kompará e resultado final di un pashènt ku a haña un covid serio kompará ku un pashènt ku a haña un ataka, a la larga esun ku a haña covid ta rekuperá hopi mas mihó sí. Esun ku a haña e ataka tòg ta keda ku daño mas permanente ku no por drecha nunka mas. Esei ta un diferensia. Ya. Esei ta un motibu, shonnan, mas pa nos tene kuenta ku e prevenshon ta den bo man i ku bo tin ku buska semper e manera di hasi lo máksimo pa evitá di por haña kontakto, di por haña kontagio ku e malesa aki. E parti sikológiko, mental, dòkter, e e tambe ta ta algo frekuente den pashèntnan ku bosan ta risibí? Un parti importantísimo mi ta kere i i Ku mi ta kòrda no tin niun pashènt ku no ta tin dado momento mester di yudansa òf guia di psikólogo. Tur pashènt ta pasa di un fase kaminda nan mester a teme pa nan bida, no? I esei ta krea un ansiedat interno ku ku ta reflehá su mes den otro tipo di síntomanan tambe. Tambe miedu pa bai hasi sierto kos ku en prinsipio nan mester por hasi, pero dor di e miedu ku a surgi dor ku bo tabata serka serka di muri, e ta pone ku bo mester di un hende ku yuda bo pa gana e miedu i pa vense e temornan ku ta keda. I ademas di e otro aspektonan manera e depreshon ku tambe ta bini. Sierto hende tambe ta drenta den un estado di depreshon pa motibu ku nan ta frustra, no. Si bo ke hasi un kos, si bo ke kome bo mes i bo por, pasobra e kuchara ta kai, e fòrki ta kai, i bo no por hiba bo mana den bo boka, esei ta frustrante. Òf ku bo mes no por no por limpia bo chanchan ora bo bai tualèt, pasobra simplemente bo no tin e forsa pa hasiel. Esei mentalmente ta traha riba bo, naturalmente. Anto den e sentido ei ta masha importante mes pa tin un psicólogo den e team ku tambe ta guia e pashènt i nos tambe, ta guia nos team tambe pa. Anda huntu e kaminda di rekuperashon i di reintegrashon sosial. Ya, ya. Tur kos ta dependé di e magnitut di e daño, pero por lo general kuantu tempu ta mínimo ku un hende ta keda serka bosan? Bon, mi ta kere en general, no? Mi no ta kere, e tin variashon, pero en general un dos luna mas o ménos den den e sentro di rehabilitashon hospitalisá i despues ta bini un periodo di entre 3 pa 6 luna ku nan ta keda bini dos, tres bia pa siman pa sigui haña e terapianan. Pero nan a yega na un nivel di independensia den nan aktividatnan di bida diario ku nan por bai kas bèk, anto for di kas nan ta bin tuma e terapianan pa sigui mehorá e forsa muskular, sigui mehorá e destresa, e abilidat di man, etcetera, no? Dus si bo suma nan tur, mi ta kere e pashènt por ta bezig un 8 luna asina di rehabilitashon, no? Sin konta e periodo ku nan mester a pasa den hospital, promé riba un afdeling, despues intensive care, simannan largu, hopi bia 6 siman, 4 siman, pa despues bai e siguiente stap. Korekto. Sí. Tin hende, dòkter, mi ke djis pa nos den kada programa, mi ke pa touch un tiki e nivel di konsenshi den nos komunidat. Pasobra mi ta mira ku ke tur bai nos ta, nos tur ta deseoso pa bolbe bai den nos status normal di bida, lokual ta sumamente difísil sikiera pensa ku e kos ta bai sosodé manera antes. Pero tòg nos tin manera un speransa ku lo yega e dia ku nos ta bai bolbe biba manera semper. E kos aki pa un hende, por ehèmpel, ku ta traha riba su mes, ku no tin un salario òf ku ta dependé di su mobilidat pa e por hiba su eskema di bida laboral, sosial, di kualke manera. Esaki ta un pregunta kisas komo miembro di un sosiedat, pero konosedó di e materia di salú, dòkter, kon nos ta hibando e malesa komo komunidat? Mi ta kere ku nos ta parsialmente riba bon kaminda, pero den otro aspektonan no. Ki mi ke men ku esei? Mi ta kere komprendiblemente sí, pero ku hopi atenshon a wòrdu na e parti puramente di salú físiko, di salú di e persona, a pone atenshon tambe naturalmente na e apoyo, e steun ku a duna i finansieramente na sierto empresarionan chikitu i mas grandi, pero e konsekuensianan sosiológiko, mi no ta mira ku nos a hasi nada, nèt nada kuné. Komo sosiedat nos no ta bezig ta bed in, no? Pone den un trayekto e konsekuensianan sosial ku ta hopi grandi. I mi no ta papiando solamente parti ekonómiko, naturalmente esei ta importantísimo i probablemente kousa di hopi di e desareglonan sosiológiko ku nos ta mirando awor aki, ku ta bai na man ku esnan psikológiko, no? I desafortunadamente e maneho ku mester wòrdu hibá tin otro prioridatnan. Por ta ku falta personal, por ta ku falta konsenshi tambe di parti di nos tur. Mi no ta papiando di ku ta gobièrnu òf ku ta e funshonarionan ku ta enkargá ku esaki, pero nos mes tambe. Ta kere nos ta konstantemente bezig ku protehá nos, protehá otro hende, pero no, ok, pero kiko ta lokual a sosodé den nos komunidat? El a kambia. Mira, mi ta kompará tin bia ku 9/11, no? Bida kambia for di e momento ei. Awor aki meneer Gruber a bisa, ya, nos ta wardando te ora nos por bai na normal bèk. Pero si bo kòrda kon nos tabata bula promé ku 9/11 i manera nos ta bula awor aki ta kompletamente diferente. Nunka mas nos no a bula manera nos tabata bula i nunka mas nos lo hasi el. Pasobra e aspekto di miedu, di sosiológiko ei a keda. Ta kere ku Esei ta loke nan ta yama eksperensia. Eksperensia di bida. Eksperensia di bida ta hasi esei. I dado momento bo ta kustumá ku esei. Bo ta kustumá ku e manera diferente di biba i dado momento e ta bira un kustumber i bo ta aseptá ku asina aki bo ta biba. Pero e ta otro. I nos tin ku realisá esei. I tene kuenta ku dado momento tambe, i esei ta un yamado ku mi ta hasi eigenlijk tur kaminda, pa dado momento nos tin ku bai stòp di produsí sifrasnan tur dia asina, no? Pasobra e sifrasnan ei di tur dia, e 34 positivo, e 38 positivo, 42, e no ta bisa muchu kos. Naturalmente, komo departamento di epidemiologia òf di salubridat, bo tin ku monitor eseinan, pero no mester publiká e kos ei tur dia, tur ora, paso esei ta hinka miedu den hende. Hende ta bibando ku miedu awor aki, tur hende ta pendiente tur dia habri korant mira kuantu kaso ta tin ayera. Mi no ta lesando den korant niun dia kuantu atake kurason ta tin ayera, kuantu hende a muri dor di un choke diabetiko, kuantu hende a muri dor di otro tipo di malesanan, ku tambe ta sosodé i den kantidat grandi, komparabel ku e kantidatnan ku nos ta mira di covid. Si tur dia nan ta bombardiá nos ku sifra, sifra, sifra di un malesa so, bo ta pèrdè e perspektiva. Covid ta un di tantu malesa ku tin, ku nos tin ku siña biba kuné, manera nos a siña biba ku atake serebral, ku atake kurason, tur e otro malesanan. Covid ta un di nan, nada, nada, nada otro. Dus dado momento mester stòp ke ke e manera na hulandenan ta bisa angst zaaien pa pa nos por sigui biba, no? Pasobra esei ta lokual mi ta bisando di e problema sosiológiko. Ku ku mas miedu bo hinka den un komunidat, mas sensitivo e komunidat ei ta ta bira, mas mas krepchi tambe, i nan ta reakshoná hopi bia di un manera violento òf un manera ku no ta no ta Wel, ta p'esei mi a referí na inisio i na masha hopi programa, inkluso nos a realisá programanan espesífiko riba esei, ku nos a duna atenshon 100%, obviamente ta e autoridadnan di salubridad ta determina kico ta e prioridad, pero nos a destina 100% di recurso, di atencion, tanto di concientisacion na e parti di e malesa como tal, e parti medico, pero e parti di e malesa mental, psicologico, cu nos tambe, ansiedad, depresion, cu nos ta pasando den limite, cifranan cu segun nos a comprende di cierto especialista, cu nunca nos no ta tin cifranan di di ansiedad y depresion asina halto manera nos tin awendia. Y ta comprendibel, e ta obviamente nos ta consciente, pero mester busca un manera si realmente en berdad, mi ta corda cu den e tempo di lockdown tur hende tabata loco loco pa wak e conferencia di prensa, Meskos ku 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 ora di di wega e number, no? Sí, sí, wega e number ku tur hende ta bai sende paso e kos a bai kuminsá. Entonces ta bira manera un un en bèrdat un un estatus di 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 un warning ku nos ta permanentemente ku no laga nos emoshonnan baha i kuminsá biba. Anto mi ta E ta kere. bira un paranoia, no? Korekto. Bo ta biba konstantemente den un estado di alerta, di Kuantu kaso tin paranoia. awe? Esei ta e pregunta awe. Kuantu Sí, kaso tin kuantu awe? kaso ta Sí, tin sí, awe? sí, sí. Anto, Esei, naturalmente, esnan enkargá ku e maneho mester sa esei, mester monitor pa tuma e medidanan nesesario. Pero no tur dia tur hende mester ta mester wòrdu bombardiá ku tur e sifrasnan. Pasobra e miedu, no, e miedu ta generá un supstansia den nos kurpa ku yama adrenalina, no, un di e katekolaminonan ku ku ta responsabel pa nos estadonan di ansiedat, di miedu, di di tur eseinan. Awor, si konstantemente bo ta den un estado di strès, e katekolaminonan, e e adrenalina, ta bai hunga un ròl tambe den otro problemanan ku bo ta tin den bo kurpa, por ehèmpel doló. Nos no ta tendiendo tampoko kon e oumento di kasonan di doló ta den e fase aki. No paso e virus ta causa e doló, pero e procesonan cu ta wordo desencadena y cu ta haci cu bo ta bo stress ta subi, bo adrenalina ta subi, ta influencia doló, doló cronico, cu bo por trata e facil tampoco. Dus ta un cadena di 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 hopi cos cu mi ta kere poco poco nos tin cu sali fei dje sabiendo cu e virus no ta bay, cu nos ta nos tin cu biba cune. forever, manera nos ta biba ku tur e otro malesanan i tene kuenta ku esaki ta un realidat di bida. Ya, ya, ya. E ta importante pa konsiderá ku e no ku mester stòp di monta, monitor ni kontabilisá e sifranan. Por tin un departamento ku tin nan disponibel pa kualke entidat ku por tin mester dje, pero en bèrdat publikashon diario ta hasi ku nos a bira manera adikto na e echo di mira e Blòkinan ei pa wak kuantu kaso ta tin, inkluso te hasta di otro islanan kompará kosnan ku no ta bai yuda. Úniko kos ku ta yuda ta mantené e protokòlnan di prevenshon vigente personalmente. Korporativamente den empresanan, den skol, den tur kaminda nos mester mantené e reglanan di prevenshon. I mi ta agregá e e bakunashon tambe. Korekto. Mi ta kere e esei lo lo yuda masha masha hopi mes. Mi tabata sumamente orguyoso sigur den e promé lunanan di bakunashon kaminda pueblo a reakshoná di un manera tremendo i nos sifranan tabata un sifranan hopi positivo i motibo di orguyo pasobra nos a hasi masha masha bon trabou den esei. I dado momento el a el a stagna, el a el a el a pega i nos no ta yegando na e e nivel ku nos ke tin p'esei. Dus mi ta kere bakunashon i sigur si bo mira e e e sifrasnan awor aki di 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 hospital kuantu hende ta drenta i kuantu hende ta bira malu i kuantu di nan no tabata bakuná mas mas ku 90, 95% no tabata bakuná. Ke men e tin un efekto si. Bo por tin bo pensamentu, mi ta respet'é si bo no ke bakuná pa ki motibu ku ta, pero tin hende ku ta duda, anto e hende ei mi ta mi ta bis'el hasié. E ta den bo benefisio, pero ta den benefisio di nos komunidat i mas lihé bo hasié mi ta kere mas pronto nos por bai konviví, no ku nos ta lag'é atras e virus, pero nos ta bai konviví ku e virus di un manera hopi mas plasentero i mas normal. Korekto, korekto. I un di e kosnan ku mi ke agregá na e komentario masha asertá di dòkter Martina, ku un gran parti dje hendenan ku no ke bakuná no tin un argumentashon bálido sientífikamente, médikamente di e pakiko. Tin hende ku tin alergia, tin hende ku tin miedu, tin hende, pero hopi hende simplemente no, pasobra mi a tende ku tal kos i argumentonan masha sin base, argumentonan ku please, ke men semper mi ta bisa bo miho konsehero, sea ku bo lesa un kos riba internet, sea ku bo tin un influencer ku bo ta sigui, sea ku bo tin un bisiña ku ta bisa bo of un famia, bo miho konsehero ta bo dòkter di kas. Si bo tin un duda, puntra bo dòkter di kas i e lo bisa bo presis kiko ta e realidat. Paso mi ta kere ku esei ta e e solushon, manera dòkter Martina ta bisa, ku ta yuda mas tantu e bakunashon. En ta 100% garantia, pero ta sigur un adelanto masha masha grandi pa prevení e malesa. Ku permiso di nos invitado, dòkter Martina, nos ta ban kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta kontinuá ku mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. E tradishon di kushina portugues i e dushi ambiente di Kòrsou ta bini huntu den Piri Piri Restaurant. Petada di picaña, porco piri piri y bakijou den un receta unico di nos chef stilo portugues den dushi ambiente, airu liber of den nos terras cu un servicio unico. Piri Piri Restaurant, Caracas Byweg pega cu Botica Janwe. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Kòrda semper ku nos ta bisa Labdemed ta un organisashon ku ta kana ku tempu masha moderno mes, no solamente for di e aspekto sientífiko, tékniko, su aparaturnan, su personal, pero e manera kon nan a eskematisá su forma di duna servisio yegando te den bo kas pa duna bo e servisio te den bo pòrt'i kas. Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a lo largo di tempu tambe a modernisá su sistema di duna un servisio ku a lo largo di 37 aña nan a duna ku profesionalismo i rèspèt i awendia nan ta pone na bo disposishon su drive-thru kaminda bo por despedí di bo ser kerí di un forma safe pa Covid 19 pero ademas konfortabel pa e famia, konfortabel pa e bishitante i un manera masha práktiko i obviamente ekonómiko di akuerdo ku e situashon ku nos ta den. Na nòmber tambe di Busti aya na Caracas Byweg. Busti tin pa bo no solamente un menú amplio ku sandwich masha delisioso mes, pero Busti tin un kafesito ku ta úniko na Kòrsou, no solamente pa e tipo di bonchi, tipo di kòfi ku nos ta kumpra, ku nos ta distribuí, ku nos ta mula, pero e manera kon nos baristanan ta traha e kòfi di akuerdo ku bo smak. Na nòmber di Sambil ku a pone ya su eskema di trabou di òktober, di luna di òktober, na bo disposishon pa asina bo pasa un ratu den famia i kòrda ku nos tin un parke pa nos muchanan Extreme Zone ku a ser adaptá tambe pa nos muchanan ku desabilidat. Es desir ku awendia nos muchanan ku un práktika inklusivo ku semper Sambil tin pa henter nos komunidat, nos ta risibí nos muchanan tambe den un parke sumamente safe pa nan, será kaminda nan so tin akseso pa evitá kualke aksidente, kualke kos ku entre nos muchanan inosentemente por surgi i tin tambe e posibilidat ku e muchanan por haña kon ta bisa un trabou planifiká di uso di tur nos aparatonan den man di spesialistanan aya den Sambil. Extreme Zone ta un di e tantísimo motibonan pa bo bishitá Sambil den e temporada di òktober, paso Sambil ta hopi mas ku un shopping mall. I na nòmber di Bon Bini Supermarket kaminda bo por hasi kompras den e mihó ambiente, nos fruta i berdura fresku tur dia, belèg kòrtá fresku fresku, nos tin nos pan kayente di nos panaderia ku for djaleu bo ta sa ku bo ta yegando Bon Bini, e holó dushi di nos panaderia ta un motibu mas pa bo pasa na Bon Bini. E kos di mas importante ku na Bon Bini e servisio ta ser duná ku e kariño, ku e kalor di, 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 di trata bo manera na kas bo ta pa bo drenta ku un smile i sali ku un smile mas grandi ainda na Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Señor, y nos ta back cu mas di nos programa Bonochi Corsou. Nos invitado, Dòkter Juan David Martina. Dòkter Martina ta un especialista den e tereno di rehabilitacion, di revalidatie, y nos ta papiando di e influencia di Covid den e algun pashent cu despues di a pasa den e malesa, foral esnan cu ta keda hopi tempo interna, ta sufri consecuencianan secundario di e malesa pa motibo cu e mobilidad no ta mesun cos y den hopi di nan te hasta e capacidad ku mentalmente tin pa reakshoná no ta 100% manera ántes promé ku e malesa. Dòkter Martina, sin duda ku e un tratamentu asina aki a pone ku nos hospital a haña un impakto finansiero grandi, independientemente di tur loke por ta pasando ku ku loke nan ta papia di hospital, pero Covid a trese un gasto adishonal ku ku tur ayuda ku nos por a haña e ta e ta keda un peso grandi pa aspekto di e presupuesto di salubridat. Den e kaso aki nos tin diferente institushonnan ku kisas por duna un man pa atendé sierto kaso, pashèntnan ku kisas no por tin pashèntnan den e konosimentu di doktor Martina ku mas ku el a pasa den rehabilitashon no a alkansá un nivel adekuá pa insertá su mes trobe den e komunidat. Sí, bon, tin tin un par ku tòg a keda basta limitá i ku, por ehèmpel, e trabou ku e tabata hasi no por wòrdu hasi mas pa motibu di e dañonan ku el a sufri. Esei ta afortunadamente ta e minoria, ta un par di pashènt so, pero tòg ta ta lamentabel sí. Pero mayoria afortunadamente sí ta logra un nivel di independensia personal i di independensia i outonomia sosial ku ku ta hopi satisfaktorio si. Un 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 pregunta ku a surgi den mi mente ora aki dòkter, e ta dependé mas tantu di e gravedat di e malesa kon e nif kon kon e e severidat ku kual e malesa a afektá un hende òf e ta dependé tambe hopi di e edat di e pashènt? E edat indudablemente ta un ròl pero nos ta mirando tambe hendenan mas yong, ora nos papia di hende grandi mi ta kere nos ta papiando di hende di ochenta bai ariba, pero nos a mira hopi pashènt entre 35, 40 aña i 50, no? Tambe ta tin hopi di nan ku lo bo bisa nan ta hende ku tabata hopi fit, hopi den edat produktivo tambe, ku a hel hopi hopi serio. I esei no ta e virus mes tabata esun asina letal, sino e komplikashonnan ku a surgi dor di e problema pulmonar, despues a bin otro komplikashon i esei ta pone ku e e limitashonnan ta bira mas grandi. Ya, ya, ya. Ta un kadena ku ta afekta aki bai aya, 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 aya. Si. Awor dòkter, por ehèmpel den e kaso di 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 e proseso di rehabilitashon, Meskos ku e proseso di atenshon den intensive care, tur eseinan ta bira un gasto sumamente haltu. Den e kaso di bosan, por ehèmpel, komo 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 bosan ta un un entidat ku ta ta ser finansiá òf bos? No, nos meskos ku hospital nos tin nos tarifanan i nos tin e konvenionan ku SVB i ku e kompanianan di seguro di salú. Ke men nos ta traha ku tarifanan i ku budget pa SVB, no? Asina asina ki e kuido na Kòrsou ta ta wòrdu finansiá. E pa i klaro ku bo ta bo ta kumbiní ku e kompania di seguro, den e kaso SVB, un un budget pa aña. Anto e budget ta enserá e lokual ta regular kuido regular. Tur lokual ta sali VJ-nan no ta kubrí dor di e budget. I esei ta lokual nos a haña nos konfrontá kuné durante e pandemia aki. Hospital a sintié hopi, hopi, hopi duru, pasobra e gastunan di hospital ta enormemente altu pa kousa di e covid i tur e intensive care ku mester a bini. Danki Dios nos a haña algun yudansa òf hopi yudansa di Hulanda. Ah, boso haña algun, algun... No, mi ta papiando di hospital. Ah, di hospital. Financieramente okay, okay. I ku personal, no? No lubida personal. Mas hende bo tin di kuida, mas personal bo tin mester. Correcto. I nos no tin e personal disponibel aki na na Kòrsou. Ke men, hospital si haña e yudansa ei, pero financieramente e e gastunan extra ku a bini no no a wòrdu kubrí. Esei ta konta pa SGR tambe. Nos no ta haña un un budget extra pa e tur e gastunan ku a bin akinan, pasobra e pashènt ku bin serka nos ku no por move, ku no por hasi nada, i si bo tin diesinku di nan pareu, bo tin mester di hopi mas personal. Pa bo haña mas personal bo tin ku trese nan djafó, ke men di di komunidat, i e gastunan ta extra i ta hopi haltu ku nos mes ta kargando awor aki. E tarifanan ku a wordu primintí algun luna pasá te aña pasá ku lo a bini spesial pa un programa di covid, nos a reservá tantu kama pa pasientnan ku covid, nada di esei no no a resultá. Ke men nos ta kargando tur e karga ei i ta yega un momento ku ku bo no por karg'é mas. Wak kon hospital a yega te na e momento ku nan mester a stòp e sirugianan elektivo, ku nan no por hasi tratamentunan ku no ta di bida o morto. I I nos no ke yega na e momento ei ku nos tin ku bai ninga un hende ku haña un stroke, un atake serebral òf ku haña un problema grave ku su heup pa bisa nan nos nos no por rehabilitá pasobra nos a yega na nos máksimo. Esei no ta no ta deseabel naturalmente. Korekto, korekto. Papiando un tiki di e organisashon komo tal, SGR Groep, no? Sí. Bosan a hasi un un esfuerso algun aña pasá i loke semper nos tabata konosé komo Monseñor Ferrit a bira un instituto sumamente moderno kaminda tin no solamente fasilidatnan pero un grupo manera dòkter mes a deskribí un rato pasá kon ta bisa multifunshonal di di espesialistanan. Kon ta bayendo ku e funshonamentu di instituto aktualmente? Nos por katalogá ku nos ta na altura di loke nos pais tin mester? Sí, mi ta kere e fasilidatnan ku a wòrdu kreá i e know-how ku tin den e tim ta unu ku sigur sigur ta na altura di kalke pais desaroyá. Nos problema ta un problema mas tantu di finansiamentu di kuido en general, no? Kasualmente den wikènt aki tin un kongreso di NASCO, kaminda ta un kongreso di rehabilitashon, kaminda di un di e charlanan ku ta wòrdu duna ta un ku mi ta duna over di amputashon di pia i protesiologi, no? I bo ta mira ku aunke nos tin tur e know-how den nos sentro, e ortopedisch instrumentmakersnan ta tremendo, e terapistanan ta tremendo, e verpleging, tur e miembronan dje team ta hopi bon, e lokual nos ta haña komo institushon pa un protese, por ehèmpel, un protese ku hende mester haña, ta un frakshon di lokual ta wòrdu pagá na Merka òf na Hulanda. Un ehèmpel, un protese pa pia djabou, onderbeenprotese, ma nos ta yam'ele, Na Merka e ta kosta 20 mil dòler, anto e seguro ta kubri òf ta paga e instrumentmaker e 20 mil dòler. Na Hulanda nan ta paga 13.500 euro pa un protese, na Kòrsou ta 2.500 euro. E pashènt tin su ekspektativanan. E ta mira riba internet kon un protese bunita ta mustra, e tin konosí ku tin protese tambe ku ta hopi avansá. Anto naturalmente e ke un protese asina tambe. No ku tur bia tin mester, pero esei ta su ekspektativa. Awor ku 2500 dòler no, bo no por produsí mes un produkto ku nan por produsí na Merka òf ku nan por produsí na Hulanda. Pasobra nan ta haña sinku, seis, te hasta dies bia mas tantu pa mesun produkto. Mind you no, e tarifanan ku nos ta usa awor aki ta di aña 95. E tarifanan no a wòrdu adaptá. SVB ta eksigí di nos pa nos duna un garantia di kuater pa sinku aña pa un produkto ku a wòrdu duná. E leveransier, e fabrikante di e protese òf di e komponentenan, e ta duna un garantia di tres aña. Te men kalke kos ku pasa despues di e tres aña e no e produkto no ta kubrí mas tampoko. Nos tin ku karga esei. E SVB no ta paga reparashon di e protese. E protese mester keda bon for di e promé momento i mester dura sinku aña. Te men den e sinku añanan ei un pashent ta kana tur dia, ta kana, ta kore, ta hasi su kosnan, e e ta gasta meskos ku bo sapatu ta gasta si si bo kana hopi riba dje. Anto bo no por kambi'é den sinku aña. Esei ta un komparashon, no? Dus, biniendo bèk na e pregunta, e know-how ta ei, e posibilidatnan ta ei, pero den sierto aspektonan di rehabilitashon, sigur na e aspektonan tékniko, nos ta hopi, hopi atrasá i mi ta tribi di bisa ku nos ta riba nivel di un pais di terser mundu. Pasobra nos no por produsí e kosnan manera e mester ta. Si nos ta mira e situashon finansiero ku Kòrsou ta, si nos ta mira tur loke nos a komprondé den e último tempunan di SVB ku mas bien a hasi adaptashon aki aya e situashon di produkto di Covid 19 ku ménos entrada di dinero, di sèn pa kaha di gobièrnu, nos a komprondé Casualmente lesando den algun medio di comunicacion cu hecho cu hopi hende ta bayendo Hulanda tin menos recaudacion. En fin, tur e situacion ta pinta como algo cu no necesariamente e gobierno actual so, pero tur e gobiernonan cu lo bini den e proximo añanan venidero mester cuminsa traha cu otro un vision. Mirando ku ainda nos no ta kla ku refineria, mirando ku nos no ta kla ku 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 turismo manera mester ta tanten e pandemia aki no kaba di duna di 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 mustra kiko ta bai sosede, kon nos por mira e futuro e ora ei, dòkter? Den e kaso di bosnan. Sí, mi ta kere, mirando lokual a sosodé den e e de laste dianan i sigur ora mi a skucha i mi a mira e entrevista ku dòkter Merkies di hospital, e e mi a haña un sorto di déjà vu. No, e kos aki m'a bibé 20 aña pasá kaba. Kaminda nos no ta tin, mi tabata direktor di hospital n'e momento ei, i i dado momento nos no ta tin sèn pa paga nos leveransiers, no, nos no por a paga. Ke men kada siman mi mester a bai ku e credit card di hospital pa pen sèn na e e bankomatiko pa mi por a paga cash e leveransier, sino e lo no a duna e produktonan. Mi ta kere nos a yega atrobe na e situashon ei, e ta un déjà vu, e tempu ei tambe ta di un emigrashon grandi di hende. Despues e situashon a mehora algu, pero semper nos a keda chambuká den e problemanan aki. Mi ta kere hopi di e kosnan ta desishonnan polítiko ku mester tuma i ku no ta durf di tuma. Esei ta ku salubridat tambe. Nos tin ku yega na un un desishon kiko si nos por hasi komo pais i kiko no. Anto lokual nos no por hasi, nos no ta hasié mas e ora no. Pero nos tur tin ku karg'é. I i esei ta difísil. Mi ta komprendé ku polítikamente no ta un desishon fásil pa bo bisa tal tipo di kanser ku tin tal ekspektativa di bida nos no por trat'el mas pasobra no tin e rekursonan pa bo hasi e tratamentunan eksperimental òf un rehabilitashon pa un hende di 98 aña ku ta demente i ku mester haña un pia falsu tampoko no no ta no ta realístiko. Dus e sorto di eskohonan ei ku ta duru mester wòrdu hasi, pero ta desishonnan polítiko ku mester hasi. I uno masha importante mes mi ta haña ta ku e e primanan ku pueblo, nos tur ta paga pa e e e seguridat sosial ta muchu abou. Anto naturalmente dor di esei SVB no ta haña entradanan tampoko nesesario, pero e ta polítikamente masha difísil pa bo bai bende e idea ku mester subi e primanan. So, pa hopi hende e primanan kaba ta basta haltu i nan ta sintié duru, pero si bo ke presta un servisio, bo tin ku segurá pa e servisio, bo tin ku paga pa esei. Anto komo pueblo si bo ke e nivel di mas haltu di kuido, bo tin ku paga mas tantu pa e nivel di kuido dor di paga mas prima. Pero esei ta un diskushon ku ta. Sí, e ta un diskushon spesialmente na e momentonan aktual kaminda gran parti di e poblashon a baha den su entradanan pa e tur e sirkunstansia ku nos ta pasando den, e ta un desishon difísil pa. Masha difísil mes, pero pero awor aki nos ta nos ta papiando di di dje pasobra nos ta den covid, pero dos aña pasá nos no tabata den covid, e desishon por a wòrdu tumá tambe, 5 aña tambe, 5 aña pasá. No ta un kos di awor aki, ta un un desishon Polítiko vigente i permanente. Na Hulanda nan ta dil ke kos i tur dia tambe. Ta desishon polítiko ku mester hasi, tin bia nan ta tum'é, tin bia nan no ta tum'é, pasobra e ta e ta kosta voto i i mi ta komprondé esei. Pero si bo ke un nivel haltu e tin un prijskaartje riba dje i i i nos tin ku asumié. I si nos no por pag'é nos tin ku konformá ku un nivel mas ménos pero ku ta akseptabel pa un komunidat den su totalidat. Ya, ya, ya. Wèl, un situashon realmente difísil i i i preokupante pasobra nos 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 ta mira ku ku manera e situashon ku tin aktualmente den den hospital tin mas kos ku kisas mi ta kere ku te hasta nos no ke sa mes di kiko Tantu kos nos tin ku preokupá awendia, foral riba e parti di salubridat ku ta un dje temanan ku hopi hende tin tin temor di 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 kisas di pasa den un situashon di malesa i no por haña e solushon. I spesialmente awendia ku tin e e fasilidat por ehèmpel di kontagio di covid di kual mi ta bisa tantísimo bia ku nos tin ku purba di keda leu di e di e opshon di kontagiá pero e malesanan ta sigui no tur kos tur kos a sigui i nos kisas no ta masha atento en kuanto loke dòkter a bisa un ratu pasá ku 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 diabetes a sigui su kurso mesun kos tur e otro malesanan a sigui. den e mesun situashon òf kisas te asta den oumento, pero e parti di Covid a hala mas tantu atenshon. Anto e parti di prevenshon ta hunga un ròl sumamente importante no solamente di Covid, pero den tur sentido nos lifestyle nos mester wak e bon pa nos por purba di mantené un estado di salú mas bentahoso posibel. Dòkter Martina, mi kier agradesí dòkter su bishita den nos programa. Mi ta agradesido pa tantísimo informashon i mi ta spera ku ya ku e situashon algun dia dispensa, algun dia nos por papia ku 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 mas satisfakshon di kosnan ku por keda reglá, pero ta futuro ta disidí esei. Sigur, sigur. Masha danki meneer Gruber pa e invitashon. Tabata un placer. Danki na Dòkter Martina i danki na bosan pa e sintonia. Nos ta invitá bo pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.